Saluton spectral, ni estas la lunuloj, mi estas Livero. Kaj mi estas Ratulino, kial sinjoro Boom havas kvar bombojn? Ĉar ion interesa okazis ĉi tiu karto faris tion. Do, mi devas fari interesajn aĵojn. Tri... Kaj... Oh! Do proxima! Do proxima! Al mortiga? Al morto. Ci pensas che mortiga estas la morto? do proxima. Uff. Kion vi faras nun? Unusano. Unusanulo. Ci vi pensas che li devas clopodi mortigi viain bomboin? Ah, li verŝajne volas. Kaj li povas esperi, ke ili mortigos viajn dungitojn. Miajn dungitoj? Mia vizaĝo. Oh, via vizaĝo. Devas du pli. Oh, stultulo. Do. Malbonega. Bonne ludita, bonne ludita. Ne vero. Estas malagrable ludita, mi pensas. Mi devis detrui ĉi karto. Sed mi ne faris ĝin. Mi eraris. Nun, mia vico. Okay. Mi havas... ne, mi forgesis. Mi esanon. Do mi faros... Interesa, interesa. Ĉi tio mi pensas. Do mi ne ŝatas vin. Totally. Kion nun? Li havas pli da kartoj en lia mano, ol vi. Vere. Mi pensas ke li venkos. Mi miras kiom ofte la kontraŭulo estas kontraŭulino. Kelkfoje verŝajne? Kaj ni supozas ke ne. Oh, kvar, malbonega. Adiaŭ, invito. Du, malbonega. Sed via vizaĝo? Sed li havas ĉion. Kaj mi havas nenion por detrui ĝi. Via kartoj estas belaj. Mi ŝatas la bluon. Do mi faros ĉi tion. Liniero. Interesa. Kaj ĉi tio, kaj ĉi tio. Kaj mi finos. Ĉu fiŝa skeleto saltas en la lafo? Ĉi tie? Yes. Ok. Mi pensis ke mi frenizigis. Ne, ne. Fiŝa skeleto ĉi tie anka? Foje. Ĉas dingo! Livero! Kion? La lafo. Iu! Mi ne... Libero! Mi eraris. Okay. Mi bezonas kvar pli. Li verŝajne havas ĝin. Okay, li venkis. Do, bone ludita! Mi devis detrui la battle crianto karto. Battle criantan karton. Sed mi ne faris ĝin, do mi eraris. Eble la sekvan vicon. Eble. Do, ni komencu novan. Retolino! Ĉu volas paroli pri la vorto de la tago? Kio ĝi estas? La vorto de la tago estas sunpanelo! Sunpanelo! Mi volas havi tion. Ĝi estas... ankaŭ nomita
fotovoltaico. Ah, kaj kion ili faras? Ĝi transformas la energiojn de la suno al elektra energio. Ah, interesa. Saluton! Kaj? Oni ofte viras ilin super domoj. kiel oni nomas la parto de la domo? Mi ne scias. Kie oni metas la... La mal planko. Tegmento. Tegmento, yes. Okay, sur la tegmento oni viras sun paneloin. Viviero kaj retulino usas Esperanto. No, ne perdas la noin. Ah, vi pravas. Do, sorcistino. Yes. Kion ĝi faros? Mia vizaĝo. Okay, do mi volas ataki. Ĉar mi ne ŝatas ĉi tion. Sed mi ne ŝatas ĉi tion ankaŭ. Do mi faros unue ĉi tion kaj bona. Se la kontraŭulo volas, ĝi povas detrui la totema golemo, sed mi ne. Kun la fireballo kaj la ĉu estas drako aŭ insekto? Ĉi tio? Yes. Drako. Drako estas la vorto, ĉu ne? Yes. Ia speco de drako. Drako, yes. Sorcistineto. Nun li nur devas uzi sorĉojn. Kaj ĝi povas kun tio. Du sekreto. Ĉu sekreto estas sorĉo? Ne. Sed la drako pli potencigis, mi pensis. Pli potencigis. Ĝi faris, vere, vere. Do mi faros ĉi tion. Okej. Kaj adiaŭ. Kaj post tiam mi faros tiu. Kaj ĉi tio pensas. Oh, saluton. Estas okej. Mi pensis, ke tiu verŝajne povas esti ĝin. Kaj estas la vorto spegulo. Spegulo. Mi neniam povas memori spegulon. Ho, vi estis ŝafigita? Yes. Ŝafigita? Do... Mi ne certas. Mi ludos... Ĉi tion? Kaj... Ĉi tion? Timu la ŝafon! Oh, tio estas amuza. Oh, ĉu ŝi prenis vian totemon? Ŝi ŝafigis ĝin. Laŭ la spegulo. Oh, la spegulo estis la flamlangon totemon. Kvar. Unu, du, tri, kvar. Ha, bonega! Resanigos. Bonega! Do... Via vico. Unu, du, tri. Mi volas fari tion, mi pensas. Do, un. Kaj... Tio! Mi detruos vin. Kaj mi atakos... Vin. Kaj vin. Resanigu! Verŝajne ŝi havas la egan magion. La ega magio! Ne tiu. Mi ne konas la nomon. Mi forgesas.
To Flama Frapado? Yes, yes. Okay. To mi ne ŝatas tiu karto. To mi forigos ĝin. Ah, yeah. Mi vero, mi volas ŝanĝi filmetojn. Ĉu vi volas fari ĝin pli rapide ol la alia filmeto? Ĉar... Yes, mi vero. Okay. Do, kiam mia vico komencas, ni faru tion. Okay. Mi estas preta. Okay. Attendu, spectaro. Por la fino de la filmeto. Oh, secreto. Interesse. Okay, do, ni aŭdis ĉi tie. Dankon pro la spektaklo, kaj ĝis la renkontos. Adiaŭ. Adiaŭ.